Hello, sopite ho, tuhin Tangkhul hon Molnoi a hal e ti kit uvin na. Nasatah in kikap tou e ti uvin chu. Ka phone hi hoi le hin zoom kibol le hoi di a. A point chu kan vetsah di chu. Kiham kimu lou pe lai ha. He pha le. Kan vetsah di nei ve ong lang. Hiche khu kal a ho na, hiche in lam a kimu a kal lang a. Point chu ka vetsah di hin. A time i nai vet na le kimu a khu the thu jeng in. Ama ho Burma lang ahi tan na, Burma ahin lang ho. Hei, tu hin kikap tou ve tiu hi. Ti mo mo di ta. Keiho jong tu hin. Keiho jong tu hin. Lat that ning kom ta uvin na. Ei, sopite ho. Taona ning kom uvin na. Tangkhul ho hi seithei jong hipon na. Eiho hi, eiho mi in lou kiha vang a, mi kithat lou, mi kikaimon lou, mi kisukha lou, amaho hi seithei hipouvin na. In le lou hal uva le mi a chu sukha thei, atohkha thei, atha thei uvin. Nungdon vang um e. Kona vang um e. Chu kikhu the thu jeng. Khosung jong thipchet te. Muntin thipchet nei ta. Petrol jong chi doh kah u hi di dan e. Stand, stand. Ngo. I lo a pha ham. Ti hi solution khat bol tu ta. Ai, May date 12 Molnoi kihal e tu hin. Ai ho. Molnoi kihal te, guys. Ve ve ne. Molnoi kihal tai. Vangset um tah in. Ve ni ve tauvin. Oh. Kong ka jam tauve. Molnoi hei, Molnoi. Hei. Molnoi a mi lon in. Molnoi in hal tauve. Hei. Bai ka nei ve. Gamla ka jot diu ve. Gamla ka jot diu. Thi ve chan. Thi ve chan. Molnoi in a kihal tai. Molnoi in. Molnoi in a kihal. Molnoi in a kihal.